Aha nk'uko ubibona, urubanza bagira rube narinje nje kuri sonorisation. Abona amazi n'amazi. Byagenze ukundi kuntu, byafashe inzira. Twagira twakira Abageni. Urubanza, abageni. Resitora nahejeje. Ariko birangiye bihomvye, ni hatari, ni hatari. Ahubwo rero ibintu vy'uno munsi sinzi ukuntu vyagenze, sindamenya ngo barampemba canke ntibampemba. Aha rero murabona aha hagomba habere mariage ubunyene tuvugana. None imvura yaguye gushika n'aho amazi yinjira ahari kubera ubukwe. Aya ni amazi muriko murabona. Aba DJ bari bamaze kwipanga ivyuma, babizanye ivyuma, bari babizanye. None raba ivyo ibakoreye. Abantu nabo bama bajaji babonye mw'ibarabara umengo ni uruzi, bashabaza kuyabitsa ngaha bibaza ngo hari ubukiyo. Bari bamaze kubaka vyose biteguye. Rero ngaha tuhasanze umusore, sinzi ko ni umwe mu ba DJ, kumbure yaraje nawe muri sonorisation ngaha nyene, yari yamaze gupanga ivyuma, none ngo bunguruje bagiye ku yindi sare. Rero tumusanganye ngaha akababaro. Tugomba tumubaze. Musore, gute? Ni sawa, ni sawa. Yego. Umeze poa? Ni sawa, ariko ibintu urabona byagenze ukundi kuntu, byafashe indi ntumbero. Aha nk'uko ubibona, urubanza bagira rube narinje nje kuri sonorisation. Abona amazi n'amazi. Byagenze ukundi kuntu, byafashe inzira. Twagira twakira Abageni. urubanza, abageni. Resitora nahejeje. Ariko birangiye bihomvye. Ntituramenya, urazi bamwe baravuga ngo kumbure ngo ibintu bigenze nko ku rubanza rwagira rube ngo ni uburozi. Akumbure ni abatizera, ari abo twizera. Imana yo murazi ko isanzwe ikora ibintu uko ishatse. Ikora uko ishaka. Yego. Aha rero birangiye bihombye, no kuvuga ko naje kwesitara ivyuma mwabibonye. Ubu ngira ngende ku yindi sare. Haciye banyankira. Baciye bakwangira kubera iki kandi imvura atari wayitega muto? Ni hatari, ni hatari. Ahubwo rero ibintu vy'uno munsi sinzi ukuntu vyagenze, sindamenya ngo barampemba canke ntibampemba. Ariko nibaza ko bampemba, ko je nari naheje kwesitara ivyuma nabishikanye. Yego. None ko iyo yindi sare bimukiye ko kumbure kubera iki batavuze mugende mujanye? Sindamenya ico vyavuyeko. Naje muga rero ndacari mu kibazo. None abari baje mu rubanza ko sare yariye bazomenya ko ari iyihe? Ni ingorane, sinzi ko aza kuba umuntu ahagarara aha twari turi ngo aze araborienta. Aza araborienta. Yego. Yego, kuko turiko turabona ngaha aye amazi yo yabaye menshi, yabaye indase, abantu baguma bayasuguma. None wewe nka DJ ngaha aye, ko numva abantu bariko baratumunwa kumbure ngo ni umuntu ngo yoba yamurogeye ngo kugira amazi ngo aze ngaha, we ivyo uravyemeza kweri? Jewe n'ukuri uburozi je sindabwemera, uburozi ntibubaho. Gusa hariho ababona ko ari nk'uburozi, ni Imana yabigize, bikora Imana. Yego. Ariko abantu bamwe bavuga ati kumbura iyi mvura ntiyari nyinshi gushika naho yokonona ibintu nk'uku. Byafashe indi ntumbero. Na je muga ndiko ndatangara, mu mwanya umwe ndasubira akagaruka akavuga nti ibi bintu ntibibaho, ntibibaho, ni imboneka rimwe. Kubera no mwibarabara hahindutse nk'uruzi. Ni uruzi, abantu bose baguye, twarorereye. Ahubwo emwe ni hatari. Yego. Ni ingorane, biragoye. Ni ingorane. None ibi bintu byahora biba mw'iyi sare yanyu, ugasanga kumbure amazi yaje nkukuye turiko turayabona? Ahubwo rero je ico mbona ngira nkore, nca mfatanya n'abandi bakozi bakorera ngaha, bazana ubudobo tuyora amazi, tuyajane hariya tuyasohore, kuko ibintu vyabaye ndazi. Ariko ni menshi muta ni ikiyaga, sinzi ko muza guhava muri cano kure. Ni menshi, ni menshi. Nta moteri tugira ngo ce tuyakwegeye asese mu rugo. Ariko ca tuzana ubudobo, amasafuriya, tuyore duta hanze. Yego. None uko bavuga ati kumbure ni umwasi w'uyu muntu yagomba agire mariage, ubwo ntiwosanga ari n'umwasi wa nyene akabare, wa nyene sare, avuga ati ni abakiriya ntibazosubire kugaruka, kumbura ati haratera umwuzure? Erega birabaho, birashika. Je nahora numva abakecuru ba ruguru babidogera ngo bararoga. Aho usanga baturoze, mwe bavuga ngo bakuroze ikinyatari, ntumbaze ico arico. Ikinyatari. Ikinyatari. Yego. DJ, hariho n'ingorane kabisa uyu N'ingorane, munsi. n'ingorane. Mbe usanzwe wubatse? Jewe nukuri jewe nari ntunze umuryango. Yego. Umugore n'abana? Yego, ndafise umugore umwe twubakanye n'umwana umwe. N'umwana umwe. Yego. Bivuze hariho n'abandi bagore mutubakanye? Urumva abagabo bavuze ngo uri umugabo, bavuga ngo uri umugabo, mugabo aho ugeze hose uragaba. Bisiguye ko abahari bose aba ari ab'iwawe. Yego. Kuvuga umugabo agaba hageze. Agaba hageze. Ugomba udutwenze n'ukuri, ugomba udutwenze. None nko ku bantu babonye bagiye baragwa hajya, ubwo nta bantu basomye nturigaye? Emwe, abantu hariho n'uvuye ngaha ihondo, urabona amabajaji bazanye ngaha yoze. Je mbere nkibibona narinzi ngo uruzi rwimutse. Yego. Mbega aya mabajaji bace bimurira ngaha bazi ko bagomba babere mariage babarishe? Ai, je sinzi ko arizo zaje gutaha ubukwe, ahubwo turaza kurihisha, mugabo ni ingorane. Ni ingorane, ni ugufashanya. Ni ugufashanya. Ni ugufashanya. Kumbure mwari mwizigiye gusomera uyu munsi, muraburumanga n'ukuri. Ahubwo aho nshikira muhira bari aho bahavana batangwa kuririmba za ndirimbo ngo aho koko kokiraje, kubera atagasashe nza kuba nitwa. Atagashashe uza kuba witwaje. Yego. None nkawe yoza DJ, Sabwe, ibi sabwe. bintu wewe wibaza ko vyoba biva kuki? Uravye mwibarabara hariho imiserege ikwiye none? Ni ukuvuga aha iwacu umufurege uriho wari umeze nk'ukwiye, ariko kubera amazi asanzwe ava ruguru mu hariya za ruguru, arongera akamanuka ari menshi, ageze kw'ibarabara yacahurira n'uwundi mufurege uri kw'ibarabara, aca ikorosi, rero haca huzura, umenga ararosa aho yicara. Yego. Mbega nk'abakiriya bo kw'iyi salle, abifuza kuza kw'iyi salle, kumbure bagize ubwoba ati twebwe ntitwoja kuri irya salle kubera twabonye ko hatera umwuzure, wobabwira iki? Jewe ico nobabwira, kubera ko vyamaze kuba, bo barazi ko ari ngaha. Ahubwo jico nosaba muri barya bene urubanza, hogiramwo umwe aza guhagarara kw'iyi salle, akaza arababwira abarurutse n'imiduga n'amahonda: bandanya kw'iriya salle, bandanya kw'iriya salle. Mugabo rero kubera hasanzwe ari n'akabare, nibaza bicaye barabakira abo ngaha, hama baba. Ha mu rubanza nabwo bishe bigenda gute gashaye? Reka baza kuba bazanywe n'urubanza, kandi urabona mw'ibarabara haruzuye, ntaho baza kuronka baca. Noneho bo nyene bahashitse baca bavyibwiye. Kubera urabona amazi ni menshi. Ni menshi cane. Ega mugabo abakozi bo ngaha nibaza bakabakira, bakababaza ico bafata, bakakibashira, baza kuriha mu kabari. Oya, erega N'akabari. erega no hari mu kabari. Umuntu yaraje ku rubanza, wewe waje aje kwaje kurya no kunywa ivya gusa. Rero ashitse ngaha ati mufatiki, bakavuga bakaza bumva ngo riha, biza guhabura bibindura umuto. Ni hatari. Muga rero abantu ubu mw'ino minsi baramaze barizi. Bariyakiriye. Bariyakiriye. Agiye mu rubanza aritwaza n'ico 1500. Ego. Umbure hari igihe mu gusereva bahera inyuma canke bagahera imbere, bikaguhererako. Bikaguhererako. Kugira rero ntubo kugira ntumara amabona ko wicaye uca utangwa kubomanya amavi, uca wiraba ukisopa ca catanu, ukagura nako gafanta, kakaba urateramye. Ati nzaniye agafanta nta kundi. Bakabona ko nawe wari uri mu rubanza. Mbe ifanta bugeze ku 500? Iyi fanta ni 1500. Ikiyeri naco? Ikiyeri? Wavuze Primus ca ikiyeri? Primus, ikiyeri niyo Primus. Ah, yego. Jewe iyo nje nanyotewe nsoma ivyanditseko, buriya rya sindabibiri. Ayo uranatwenza. Igugwa 2000 nayo 2. Yego. Ariko gahewa bifana muga barabakoreyeko. Barabakoreyeko. Agasabasaba 1500. Reka abantu dufata kerera kikiyeri. Uti we rero hakufata ifanta mu kiyeri bikuma vyuma. Oya, ikiyeri ni sawa kubera usutse harimwo vyinshi. Harimwo vyinshi, yego. Uti ifanta nayo ni dukeyi. Ifana n'agasabasaba. Mbe bakita agasipa? Agasipa uranyukije uraho. Yagiye mu kabare, haza umutama atagira iryinyo na rimwe, ngo ni mumpe agasipa. Baca bamuzanira akanusu. Abatama ba kera rero akanusu bakita agasipa. Mugabo utagira amenyo avuga ngo mpa agasipa, yavuze agacupa. Ah, Yego. okay. Asha, reka tugushimire. Yego, murakoze cyane. None were usanzwe uri umu DJ ukora indirimbo, usonoriza mu manza zitandukanye? Jewe ndi umu DJ, ariko bitandukanye na barya ba DJ bakora indirimbo. Ni ukuvuga ko nkora sonorisation ku mamanza atandukanye canke abaya Mu bubare. mu bubare. Tugakesha nyene, muca mubibona. Yego. Uradija umuziki nyene ukawumigisa bien? Cane gose, cane gose, cane gose. Reka rero muno mukoresha urya mudamu wanje nakubwiye, vyaragoranye. Yarambajije nti none. None we kuri umu DJ ushobora gucanga indirimbo zitanu mu isegonda imwe. Ubwo wewe tuzubaka neza, nanje ntuzomvanga nkuko nyene. Nekaye. Umvange n'abagore nyene nkuko usanzwe Nekaye, bigenda. twe dukora umuziki gusa. Nuko. Mu kiringo bazi ko aba DJ muri ndaya. Reka, reka, reka. Akagiye aho. Nakagiye aho. Yego. Nawe urabyiyemerera ati aba DJ turarayaraya. Aba DJ gusa havuyemwo jewe canke abandi. Nk'abakeye. Ubu ni mitende, mugabo tuko turaja ku mwanya. Yego. Abakunzi b'Inyishu Media, ni hatari kweli, murumva ko biragoye. Aha ni noma rero, twari twatembereye, twariko turagenda, twabuze aho duca. Ahubwo rero uwozana ubwato bukaza buracamwa harya barabara bujabutsa abantu. Hari ibintu twaradukora kera, ibido karumya, uca wicara. Ubwo buhinga bwatswe gukora. Yego, bwatswe gukora. Mwahaswe kubukoresha. Yego, twatswe kubukoresha. Yego, gira akajambo mbwiriye abakunzi b'Inyishu Media. Bakunzi b'Inyishu Media, ibintu ni hatari, murabona amazi yakorotse. Mukomeza musenga, hama mwongera mukora n'ibikorwa. Rero nagira ndabipfurize bakunzi b'Inyishu Media, bandanye mukurikirana ikinyamakuru, n'ikinyamakuru kimeze neza, kigezweho, kizitwaramo neza. Yego. Muza murakora partage, Subscribe. subscribe, mugira na suivre, kubera ibintu ni nkuko nyene kugira bibandanye bitera imbere. Bigume bitera imbere, ni butera. Yego. Murakoze cyane. Sawa, reka tugushimire. Yego. Asha, mazi ni swat. Ndumiwe.